Aqşamlar hayırlı olsun, aziz dostlar! Selâm aleykum! Efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma studiyada daima olğanı kibi sizler içün Gülsum Halilova çalışa ve efirimniñ musafiri ise tahmin etkendirsiñiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı ve bunen beraber Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat bey Çubarov. Selâm aleykum, hoş keldiñiz! Hayırlı aqşamlar! Qıymetli dostlar, şunı da sizge qayd etmek isteyim ki, bugün bizim studiyamızda telefonlar da çalışa. Ekranlarıñızda şimdi rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir. Onıñ vastası ile bizge bugün telefon aça bilesiñiz ve sizni meraqlandırğan sualleriñizni Milliy Meclis reisine bere bilesiñiz. Refat ağa ise olarğa cevap bermege Tırışacaq sualleriñizni bekler ekende, biz subetimizni eñ aktual ve eñ müim haberlerniñ muzakereleri ile başlamaqtamız. Refat ağa, bilemiz ki, şimdi Vatanda kene de bir çoq adiseler, kene de bir çoq vaqialar bizim halqımıznı sarsıtmaqta. Bilemiz ki, endi bir qaç kün evel, aslında, Bir üç-dört kün evel Qırımda böyle bir qara haber yüz berdi. Mümine Aliyeva İzümovka degen köyden bir vatandaşımız elâk oldı. Ve siz aslında bu adisege nasıl qıymet kesesiñiz? Siziñce bunıñ bir siyasetnen ya da milletçiliknen bağlımı? Ebet, çoq böyle qara haber o vaqıt almış edik ve şimdi ebet oradaki anasınıñ ve qardeşlerin, Müminiñ qardeşlerin bütün bu duyğularını biliyoruz. Alla rahmet eylesin, 35 yaşında genç bir qızımız. Böyle söylemeye kerek, eger bir ülkede ya da bir bölgede devlet taraftan, akimiyet taraftan ayrı bir toplum er vaqıt bu toplumğa devlet taraftan haqsız basqınlar olsa, bu devlet, bu milletin kişilerine haqsız çeşit türlü cezalar ya bile mahkeme işleri açılsa, oradaki kişileri alıp da haqsız hapiske bıraqsalar, o vaqıt bazıları Bazıları burada oradaki yaşağan rusların içlerinde derinde olğan böyle qara planları ya da qara düşünceleri sanaya kele, peyda ola. Ve bazıları añlamasalar da, amma kendi kendilerine böyle söyleyen kibik, eger devlet Bu qırımtatarlara o qadar haqsız basqın yaptığı vaqıt, men de bir şey yapayım da, maña bir şey olmaz deyip, insan kendi kendisini aldata bilir. Bu psiholoji bile derence bir türlü deñişmeler insanlarda qafasında ola. Ve elbette şimdi bu qızımızı böyle namusına tigip, öldürip bu alğa ketirgenleri, bu devletin birincide qabaatı, ekinciden bu yapqan kişiniñ qabaatı. Bunen de beraber bilemiz ki, Refat ağa, mına Ervin bey İbragimov endi bir aftadan çoq yoqtır, belli yoqtır onıñ olğanı, aslında ne yerde olğanı aqta malümat da yoqtır, aslında mında esas Ukrainada nasıl işler yapıla onı bir de bir bulmaq Burada bütün içün. bu prokuratura taraftan bütün bu davalar açıldı, amma O şimdi faydasız. Faydasız. Faydasız, amma kelecekte inşallah bu davaların rolü çoq önemli ola bilir. Çünki qolumızdaki olğan bugün bugündeki malümatlar onı köstere ki, Ervin qardeşimizge mahsus cinayetlik yapıldı, mahsus onı beklediler. Şimdi o togün tünevin edallem YouTubeta ya internette bu Yañı video peyda yañı oldı. video video da peyda oldı da ve bu videoda o qadar yahşı endi körüne ki, Beklediler qardeşimizi. Toqtattılar. Orada bazı şaatlar da bar, çünki videoda körüne ki, bir eki kişi orada geçip geçtiler, gezip geçtiler ve aynı Ervinni toqtattığı zaman. Eger söylemege istedigim ki, eger oradaki akimiyet bunı kimler yapqanını tez-tez tapmağa istese edi, bunı o qadar araması da keregi yoq, çünki toqtatqan insanlar bu Rusiye işgalcilerin polis formalarında öyle körüne ve arabalar orada körüne. Nasıl yapqanları episi videoda bar. Añlaşıla, akimiyet bunı soñunacek mahsus varmaycaq, çünki akimiyetniñ tarafından bu cinayet planlaştırılmıştır deyip onı düşünüyıq. Amma, elbette, hepimiz on kün keçti, oña baqmayıp, hepimiz Ervin qardaşımız sağ-selâmettir deyip ümüt eteyik oña. Ya Refat ağa, mına bilemiz ki, böyle areketler şübesizdir ki, halqımıznı mına qorqutmaq ve ruhtan tüşürmek içün yapıla. Lâkin böyle adiseler çoqlaşqance bizim halqımıznıñ daa çoq birleşkenini daa bir kere köremiz. Bu, asılında, bunı mına Mümine hanumnıñ cenazesinde biz video vastası ile Kördik, ne qadar biñlerce vatandaşlarımız toplaştı ve şunı aytmaq mümkün ki, halqımız endi Vatanda sıñırda. Yani endi bardaqlar da toşup, taşıp qala, endi sıñırları da, yani bu sabır sıñırları da soñuna yetmekte. Belkim bu dalğanen endi, dalğanı endi qullanmaq kerek, bir areketlerge ıntılmaq kerek. Bu qullanmaq dediñiz vaqıt, bunı çoq, bunıñ etrafında düşünmek kerek, çünki menim düşünceme, Oradaki işğalciler da qırımtatar milletiniñ bu sabırı soñki sıñırdan bile taşıp kettiğini em isteydir, em de buña çalışadır. Ve bazı yerlerde olarnıñ mahsus yapqan provokatsiyaları milletimizge böyle irişkenlerini köstere. Bu eki afta evelsi, hatırlaysıñız, Kamenka qasabasında bir-eki arqadaşlarımıznıñ evlerine kelip, böyle ücüm yapmış ediler ve orada videolarda körüne, bazıları, men şimdi soyadını hatırlamayım, Mahlüntsevmi, öyle bir şey degen bir kişi, bu FSBniñ kişi, mahsus oradaki toplanğan qadınlarğa, erkeklerge irişe. İrişe, men köstermeycem vesiqamı dey, bir şey dey. Amma burada bilisiñiz ne kerek, oradaki bütün toplumın sabırı bir böyle basamaqqa kelişi kerek. Ebet, bu bizim qomşularımız oradaki, ruslar ya da ukrainler, olarnıñ da işğalcilere pek çoq işanç, inançları bar. Ve olar şimdi kendi kendilerini aldatmağa tırışalar. Bizimkilerin gözleri iç bir vaqıt yumulmamış edi. Bizimkileri birinci daqqadan ruslar Qırıma geldikleri vaqıt ne olğanını añlamaya başlamış ediler ve tez-tez añladılar. Amma oradaki digerleri, kimler referendumge bu, işte uydurğan referendumge bardılar, ya kimler evlerinde oturdılar, amma olarıñ böyle içlerinde Böyle bir ümüt var edi, dersiñ ki, şimdi Moskva kelecek, Putin kelecek, bilmeyim, hepisini bir kereden episini zengin yapacaq, pensiyalarını berecek bir şeyler. Aradan dört-beş ay keçti, hepisi daa çoq aynı ters oldı ve durumları çoq ağırlaşmağa başladı. Men şimdi size kelmez önce Aslı arabada da, yol üstünde bugün Aluştada olğan bu yalı boyunda olğan bir olaynı videoda seyir ettim. Orada bir-eki Qırımdaki yaşayan işte ruslar Aluşta şeerin yalısında İşte, denize bile açıq yollar olsun, qapatılmış olmasın deyip, istekleri bile doğru istekleri, bile yaman degil. İşte, kendi aralarında subetleşmeye istediler ve bir dene Aluşta şeerin şeer deputatı oraya keldi. Aman polisler topladılar, yaqaladılar, köteklediler, ezdiler, arabalara bıraqtılar. Men bunı baqqan soñ, kendi Feysbukımda dedim ki, baqıñız, dedim, yazdım bir-eki sözler. Paylaştıñız. Dedim, qıçırdıñız, qıçıra, ya olar da qıçıralar polisler urduqları vaqıt, sizge ayıp degilmi, uquq ne yerde, utanmaysıñızmı? Men de yazdım, neden utanacaqlar? Çünki olar işğalciler, siz oları çağırdıñız. Men dedim, baqıñız, dedim, böyle olğanına, dedim, men şimdi çoq böyle siziñ üstüñizden külmeyim, amma siz tez-tez saruşlığıñızdan vazgeçtiñizi isteyim, deyip, böyle bir-eki kelimeler yazdım. İnşallah, oradaki bu bizim bazı qomşularımız da bu endi Putin rejimi ne qadar pis olğanını körip, Bizim milletimiz kibi o qadar ayılmasalar da, uyanmasalar da, amma o qadar endi keskince onıñ tarafdarları olmazlar deyim. Bunı söylemeye hepsine oña istedim ki, bizim milletimize orada şimdi, bugünden. Ayaq üstüne qaqıp da o işgalcilere böyle atik qarşılıq, açıq qarşılıq yapması şimdi çoq qaflıdır. Amma bu söylediğim öyle añlamasınlar ki, boysunmaq, varıp olarnen işbirlik yapmaq, yoq. Namuslarını saqlayıp, işgalcilerden becerdikleri qadar uzaq turmaq ve azır olmaq. Aqiqaten de böyle çoq adiseler olğance, olarnı körgence daa bir kere özüne böyle bir netice çıqarasıñ ki, aslında qırımtatarlar Qırımda bu anda sakinlikniñ anahtarı ve anda olğan bu episi adiselerniñ adiselerniñ tüzelmesi içün bir anahtardır. Aynı şu sebepten de çoqusıları böyle 18 mayıs künü olsun da başqa tüşüncelerni muzakere etkende tüşüneler ki, mına Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti bu Qırımnıñ işğalden qurtulmasına büyük bir fursat ve anahtardır. Bu aqta da tünevin bilemiz ki, Ukraina prezidenti press-konferentsiya bergen edi ve öz press-konferentsiyası nda bu Anayasağa deñişmeler kirsetmesini de tarif etti. Asılında siz bu deñişmelerni nasıl köresiñiz? Yani, menimce, bu sualge şimdi rusça cevap bermek kerek olacaq, digerleri de añlasın dep. Kakiye vı vidite mehanizmı sozdaniya krımsko-tatarskoy avtonomii vot segodnâ? Toqtañız, bir telefon bağımız bar eken, başta oña cevap bereyik. Da, allo, selâm aleyküm. Allo. Allo. Buyurıñız, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Rusça bir sual bersem mümkünmi? Buyur. Buyurıñız. Qaydan telefon açasıñız? Allo. Allo, Qırımdan, Qırımdan telefon açam. Buyurıñız, buyurıñız. Buyurıñız, sualiñizni diñleymiz. Aytıñız, eto verno li, çto. Allo. Aytıñız, aytıñız. Allo. Sualiñizni aytıñız, bekleymiz. Вы отойдите от телевизора, отойдите или выключите звук и говорите, не останавливайтесь. Я, скажите, пожалуйста, верно ли, что Франция планирует снять санкции с России? И как это повлияет на, на нас? Sağ oluñız. Я, наверное, очень коротко отвечу то, что санкции, которые до сих пор приняты, они э, очень результативны. Я пользуюсь такой формулой. Принятые в отношении России международные санкции не позволили Путину осуществить дальше свои планы по захвату Украины. Они остановили агрессию, но их еще недостаточно для того, чтобы заставить Россию возвратиться в рамки международного права. И поэтому вся наша деятельность э, за пределами Украины во взаимодействии с нашими партнерами направлена на то, чтобы санкции были э, расширены для того, чтобы российская экономика почувствовала большие такие, знаете, э, проблемы. И хочу сказать о том, что весь мир сейчас рассуждает в отношении того, стоит ли э, ну, расширять санкции. Некоторые говорят о том, что для диалога, возможно, необходимо смягчение. Это все еще также результаты, понятно, особой, целенаправленной, расширенной такой пропагандистской, лоббистской политики России – Моя последняя встреча э, по вопросу санкций, э, последние встречи были буквально несколько дней назад. Я был в Берлине, мы проводили встречи в канцелярии э, госпожи Меркель. Я не встречался с госпожой Меркель, чтобы не было здесь э, каких-то, э, ну, может быть, неправильных э, пониманий, но я встречался с ближайшими ее советниками, и мы обсуждали э, эти вопросы в свободном таком э, формате. Э, разумеется, Германия одна из наиболее основных стран, которые, от которой зависит, как будет дальше с санкциями. Я не скажу, что это результаты моей поездки, потому что очень много людей и очень много сторон задействованы в том, чтобы э, санкции как минимум сохранились. Но уже на обратной дороге через день в Киев я из интернета узнал о том, что э, позиция Германии очень э, последовательная. Санкции должны быть сохранены как минимум до конца года. Çoq sağ oluñız. Bunen de beraber, dostlar, şunı qayd etmek isteyim ki, eger de telefon açıp bizge sualleriñizni bekleseñiz, beklemeñiz ve birinciden bu televizorlarıñıznıñ yanından ayırılıñız, çünki bizde üç, eki saniye bunda sizni eşitmek içün imkân olmay, o sebepten sualleriñizni bergende televizorlarıñıznıñ yanından çekiliñiz. Daa bir kere tekrarlayım, bir daa bağ, bir dane daa bağımız bar eken. Alo, selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sizge de aqşamlar hayırlı olsun. Buyurıñız, sualiñizni aytıñız. Selâm aleyküm, Refat ağam, selâm aleyküm, Gülsum hanım. Men sualim öyle ki, siz Gülsum o sualni evel berdiñiz, amma men onı azçıq tasdıqlacaq edim. Refat ağa, siz bilgeniñiz kibi, tünevin Ukraina prezidenti Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetmey qarar berdi. Qırım Cumhuriyeti qırımtatarlarına avtonomiyası olacaq Ukrainanı içinde. Ne qadar çoqqa o sual sozulmağa mümkün de, ne qadar tez yapılsa o, onı aytıp bilesizmi, ne qadar çoq olğanını? Bu birinci sual. Em ekinci sual, Ahtem Çiygoznı ve ilâhre başqa bizim arqadaşlar apiste olğanlarını Savçenko kelbek boşatmasına ilâcı tapılacaqmı, olmacaqmı bu tez vaqıtta? Sağ oluñız. Sağ oluñız. Aslında mına Şimdi qırımtatar. ekinci sualiñizden başlayım da, Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, Nuri Primov, Feraz Zeytullayev, ilâhre, ilâhre arqadaşlarımız, 18 dane kişimiz şimdi hapisteler ve gerçekten de olarnı oradan çıqarmaq içün biz areketlerimizi iç bir gün böyle toqtatmayıq. Amma burada pek çoq zorluqlar bar Rusiyeniñ pozitsionından. İnşallah, bütün alıp barğan bu areketlerimiz, bu Nadejda Savçenko azat ettiği kibi, arqadaşlarımız da azatta olurlar. Tünevin burada Ukrainada Birleşmiş Milletlerin Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteriniñ yardımcısı İvan Şimanoviç Ukrainada insan aqları deyen böyle bir rapornı teslim etti ve eger bu rapornı siz internetten arayıp tapsañız, ukraince de bar, orada bütün bu İlmi Umerovge yapqan basqınlar, Ahtem Çiygoz, bu Hizb ut-Tahrirnen bağlayıp bizim arqadaşlarımızı içeri bıraqqanları, episi orada kösterilmiş, analiz yapılmış ve diqqatta olğanını bildirilmiş. İnşallah, bunıñ da soñuna varırıq. İşte, oradaki bazı initsiativalar bar Qırımda. Çoq ister edim ki, siz bu initsiativalara qoşulıñız. Lilâ Bucurova, diger oradaki arqadaşlarımız bu qorantalarğa yardımcı olmağa tırışalar. Çünki 18 dane qorantada, yañlışmasam, 49 mı elliye yaqın 18 yaşını doldurmağan balalar bar. İnşallah, sizler de barıp olara ziyaret etersiñiz, yardımcı oluñız o qorantalarğa. Endi bu qırımtatar milliy cumhuriyet etrafında. Şimdi bu mevzu yeni degil. Geçen senesi de Cumhurbaşqan kendi çıqışında bu kendi fikirleri olaraq bildirmiş edi. Bu geçken bir sene arasında çoq bu fikirni Ukrainadaki siyasetçilerin qafalarına kidirmek içün, endi gerçek adımlarğa yaqınlaşmaq içün az işler yapılmadı. Elbette, bu muzakereler çeşit formalarda olundı ve neticede on sekizinci mayısta Cumhurbaşqan Poroşenko kendi çıqışında bu mevzunı devam etti ve daa ziyade açıqladı. Bazı arqadaşlarımız dediler ki, elbette, bu açıqlamadan soñ eger bu mevzuyu mevzu daa çoq bile seslendirilmese, bu gene de unutula kibi ola bilir deyip, böyle kendi qorqunçlarını bildirdiler. İşte, oradaki jurnalistler de çoq sağ olsunlar, tünevin press-konferentsiyada bu sualge Prezident Poroşenko. İşte, planlaştırdığımızın perdesini daa tikaran açqan kibi oldı. Kerçekten de biz mayıs ayınıñ ögünde bile keliştik edik, yaqın zamanlarda bu Konstitutsion komisyonıñ içinde ayrı bir gruppa tizilecek ve prezident kösterdi nasıl adımlar olacaq. Bu qanunğa, Anayasağa deñişmeler azırlanacaq. Şimdi siz bunı rusça istediñiz, men söyledigim, men de qırımtatarca devam etem. Смотрите, очень многих волнует, как оказалось, и как обращаются непосредственно в АТР наши соседи, русские, украинцы, которые живут вместе с нами. Я сразу в теме о крымско-татарской национально-территориальной автономии специально перехожу на русский язык, чтобы здесь, ну, было полное понимание, а некоторые, чтобы не получали возможности для дополнительных спекуляций. Как все это будет осуществляться? Рабочая группа нарабатывает изменения в раздел 10 Конституции Украины, который называется «Автономная Республика Крым». Депутаты могут это поддержать 200, ну, обыкновенным большинством. Потом этот проект отправляется в Конституционный суд Украины. Конституционный суд Украины, если выносит позитивный вывод, оценки, снова возвращается в Верховную Раду Украины, и тогда нужно будет 300 голосов. Это очень большая цифра. Но я знаю одно, что то, что мы предлагаем и то, что мы будем делать, оно абсолютно находится в русле всех международных законов, оно абсолютно отвечает интересам украинского государства, оно опирается, в конце концов, на неотъемлемое право крымско-татарского народа. И при реализации вот этого права в тех формах, которые соответствуют международным законам, ни у кого не должно быть никакого беспокойства, даже оснований никаких не должно быть. И эти изменения при вот совпадении и доброй воли, и желании всех органов власти, они будут поддержаны. По крайней мере, сегодня социологические обследования украинского общества показывают о том, что цифра поддержки намного выше, чем 50%. Поддержки этой идеи. А говоря о рабочей группе, есть ли у вас уже видение членов этой рабочей группы? Но эта группа еще, как бы скажем, не формализована конкретными персоналями, но я могу навскидку назвать 7-8 очень таких известных в Украине правоведов, именно тех, которые занимаются в конституционной сфере. Но я не думаю, что сейчас в этом есть необходимость. Я знаю, что большое количество экспертов, в том числе те, которые аргументировали и выступали сторонниками идеи переформатирования статуса Автономной Республики Крым экспертов, они тоже желают приобщиться к этой работе. Я думаю, каждому нам найдется. Наш телезритель спросил, как долго это может быть. Процесс действительно долгий, но не настолько, чтобы, скажем так, нам каким-то образом, ну, чтобы у нас появились какие-то сомнения. По большому счету, первое рассмотрение это может быть сразу на осенней сессии. Это сентябрь, октябрь, ноябрь. Потом оно направляется в Конституционный суд. Конституционный суд при, опять же, наличии доброй воли может в течение месяца-полутора это рассмотреть. И уже на сессии, которая будет в 2017 году, ну, первая в начале года, эти изменения могут быть уже внесены в Конституцию. Здесь же вы понимаете, и особенно я хочу, чтобы это осознавали все в Крыму, кто нас сейчас слушает. Весь вопрос заключается в том, что никто, мы должны исходить из того, что форма правовая решения, разрешения этого права, права на самоопределение, она будет выписана таким образом, что получит не только одобрение 300 депутатов Верховной Рады Украины, но, безусловно, эта новация в Конституцию Украины, она будет оцениваться международным сообществом. И прежде всего Европарламентом, Советом Европы, она будет оцениваться ведущими правозащитными организациями или специализированными такими организациями, ну, скажем, при Совете Европы, как Венецианская комиссия. И таким образом, я просто просто об этом так, может быть, долго говорю, для того, чтобы все могли осознавать, что там просто априори не может быть какой-то нормы, которая бы вызывала у кого-то беспокойство в Крыму. Будут очень четко выписаны правовые механизмы, когда никто не может, э, скажем, переступить через интересы другого, никто не может отказать э, в законных интересах друг, ну, другой или третьей э, части крымского общества, никто не может доминировать, потому что, видите ли, нас большинство, никто не может навязывать, но очень четко законами будут не просто предписаны права, права сейчас в Крыму тоже предписаны, в оккупированном Крыму, но будут очень четко выписаны механизмы гарантии в том числе в вопросах, связанных с представительством, с управлением, с отношением, я не знаю, к ресурсам Крыма, допустим, к земле. Это сегодня оккупанты не успели прийти, они уже раздирают Крым. Угу. Вот те, которые бегали с триколорами по площадям, они же сегодня видят о том, что крымская земля, она уже уходит всему российскому олигархату. Те, которые там на материковой России, они в свою очередь будут спешить это продавать. И понятно, что даже те, кто бегали с этими триколорами, они сегодня понимают, что они натворили. Наша задача, чтобы в новом освобожденном Крыму все были гарантированы и в своих индивидуальных правах, и в коллективных правах. И самое главное, чтобы был гарантирован Крым, который для нас является единственной землей, гарантирован от ну, набегов такого соседа, каким сегодня является Россия. И у нас есть еще один телефонный звонок. Алло, selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun. Алло, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bu Herson vilâyetinden Amina hanım. Amina hanım, sağ oluñ, çoq tanıdıñız meni siz. Mende sual yoqtır, Refat ağağa sizge men tek destek sözlerim, хочу выразить благодарность и слова поддержки ну, нашим лидерам и нашему народу. Несмотря на то, что последние два года с нашим народом происходят ну, такие страшные вещи, там tintüvler, ну, обыски, заключение, заключение под стражу и, и ну, страшные преступления, которые на протяжении двух лет продолжаются. Я хочу сказать, что да, чаша терпения наша, конечно, переполняется, и единственное чувство, вот лично меня, единственное чувство, которое я испытываю в течение этих двух лет, это жажда мести. Но, может быть, мстить это глупо. И, и хочу сказать, что большое спасибо нашим лидерам, Рефат ağa, Мустафа ağa и всем другим, Ленуру Эдемовичу Ислямову, которые, у которых горят сердца, которые делают все для того, чтобы Крым вернулся в, в Украине и была Крымско-Татарская автономная республика. А нашему народу хочу пожелать сплочения, единства, потому что сила народа не в его количестве, а в его единстве. И поэтому накануне священного месяца Рамазан еще раз хочу, чтобы, я думаю, все будет у нас хорошо, наши молитвы будут услышаны. Мы в единстве наша сила, и этот, у нас все будет доброе. Спасибо вам большое. Diqqatıñız içün çoq sağ oluñız. Ruhtan tüşmemek kerek. Daa bir kere tekrar eteyim, kimse aytqan kibi. Ruhtan tüşme, canım halqım, kelir bizim künümiz. Ana baba toprağında çalar bizni toyumız. Çoq sağ oluñız, Amina hanım. Novoalekseyevka qasabasından vatandaşımız bugün biz ile bağlandı ve bunen de beraber şunı da qayd etmek isteyim ki, dostlar, ATR telekanalında endi Ramazan ayı bilemiz ki, endi yarınki künden başlanacaqtır ve ATR telekanalından ayırılmañız, çünki er aqşam iftar vaqıtında bizim programmamızda Qırım vaqtı boyunca programmalar olacaq, meraqlı musafirler, rubrikalar efirimizde olacaqtır. O sebepten ATR telekanalından çekilmeñiz, efirlerimizni seyir etmege devam etiñiz. Biz ise subetimizni Refat beynen devam etemiz. Mına Refat ağa, bundan evel Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında söz yürsete edik ve aslında tünevin Petro Poroşenko da özü çıqışında böyle şey ayttı. Aslında olarnıñ keç qalğanını, bu avtonomiyanı daa ertece bermek kerek olğanını da bildirgen edi. Siziñce de bu böyle degilmi? Ve aslında şimdi bunıñ mında teşkil olunması halqımız, işğal altında olğan halqımızğa nasıl bir fayda ola bile? Aslında bunıñ ne faydası bar şimdi? Şimdi baqıñız, men de, ebet, bağlarım bar Qırımdaki arqadaşlarnen. Bazıları bunda keleler, amma bazıları yazalar. Çeşit türlü insanların düşünceleri. Bazıları deyler, endi aqıllarını topladılar, ya erteden neçün böyle olmadı, endi ne kerek? Burada böyle bizge bu bütün Qırımnıñ şimdi keleceğinen bağlı Düşüncelerimizniñ etrafında çoq kendimizge böyle diqqat olmaya kerek ve bazı kösterilgen mehanizmelerge ya da böyle yeni bir yollarğa bir kereden bile keskinden bile bir qıymet kesmez ögünde tikaran düşünmege kerek. Şimdi, ebet, geç qaldılar. 25 sene geç qaldılar. Vaqıt ne yapmaya kerek edi? Amma Allaya şükür, bu añladıqları işte yerine keldi ve şimdi bu Qırım yarımadanıñ Ukraina devlet içinde status deñişmesi, bu quru qırımtatarlarğa bir signal berilmesi degil. Bu da bar. Oradaki bütün insanlarğa böyle signal berilmesi bar. Ekinciden, bu şimdi kelecek tögerek masanıñ yanında Qırımnıñ keleceğini muzakere ettikleri vaqıt kerekli anahtarını vaqtına ketirmek içün. Çünki Qırımnıñ etrafında daa çoq davalar olacaq. İnşallah bu davalar böyle savaş şekilinde olmaz da, Böyle açıq savaş şekilinde, böyle diplomasi, siyaset davalarınen ola bilir ve o vaqıtte qırımtatar milleti, oradaki qırımtatar millet, oradaki, orada yarımadanıñ tamır milleti ve bu aqlar tamır milletinen bağlı Ve ne qadar çoq Rusiye işgal devlet tarafından çeşit türlü argumentler, sebepler aradığı vaqıt, bu sebeple terezeye qoyduğımız vaqıt bir sebep diger sebeplerni yenecek. Ve bazar künü, keçken bazar künü biz Qırımtatar Milliy Meclisinde, Meclisniñ binasında Kiyevde, işte Demirele andığım Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteriniñ yardımcısı, insan aqları sorumlu İvan Şimonoviçnen körüştiğimiz vaqıt biz bunıñ etrafında çoq qonuştıq. Çünki, ebet, Qırımdaki insan aqları ne qadar ayaq dibine alınmış, qırımtatar milletin ne qadar zorluqları olğanını, bularnıñ episini arqadaşlarımız bildirdiler. Meclis azaları episi orada qonuştı. Amma İvan Şimonoviç bu yerde öyle de çoq bilgileri bar, çünki burada Ukrainada böyle missiya şekilinde Birleşmiş Milletler tarafından ekspertler çalışalar. Amma bizim eñ esas qonuşmamız o edi ki, şimdi kelecek Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ toplantılarında Genel sekreter tarafından, diger vazifeli oradaki Birleşmiş Milletler tarafından kösterilgen insanların adlarından, oların çıqışlarında qırımtatar milleti tamır millet olaraq ve oların Qırımdaki aqları bu şekilde baqılışı kerek deyip, bu mevzunı endi yeni endi tiklemege başlasınlar deyip, böyle bir rica yaptıq. Qırımda qırımtatar milleti zorluqta, Qırımda qırımtatar milletine qarşı çoq basqınlar alıp barıla, bu söylendi ve da söylenecek. Amma endi neden alıp barıla ve neden qırımtatar milletin bu aqları, kendi devletçiğini qurması neden birinci sıraya çıqışı kerek, endi bunı añlatmaya başlasınlar deyip böyle bir qonuştıq ve tünevin İvan Şimonoviç endi bütün diplomatları topladığı vaqıt meni de oraya Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq davet ettiler ve men kene de kendi çıqışımda kelecek küzdeki toplantılarda qırımtatar milletiniñ keleceğinen bağlı ayrı bir oturum Birleşmiş Milletlerniñ oturımnı keçirilmesine rica ettim. Elbette, İvan Şimonoviç söylediği de çoq doğru, burada bazı ağırlıqlar bar bunı, bu oturımnı keçirmesi, çünki Rusiye Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ bu Güvenlik Şurasınıñ ya da Sovet Bezopasnost onıñ azası ve orada qararlar konsensusnen alına. Rusiye, ebet, buña qarşı çıqacaq, amma bunı devam etecek. Ya mına, Refat ağa, bir çoq ğayeler asılında şimdi. İnsanlarnıñ ve diger politikumlarnıñ ağızlarından eşitile, sanki dersen mına Qırımnı bir künde azat etmek kerek. Aslında Meclis de bunı bu aqta aytqan edi. Mına daa böyle radikal areketler, daa da böyle radikal sanktsiyalarnı eger de Ğarp qullansa, sanki dersin mına Qırımnıñ azat etilüvi daa da yaqınlaşır. Aslında bu yöñelişte laf yürsetildimi ve sizce ne içün Ğarp böyle areketlerge bugün ketmeycek? Söylemesi çoq qolay, Kadem, ve arqadaşlar da bunı añlasınlar, dünya çoq farqlı. Dünya qara-beyaz degil. Ve biz istediklerimiz ya bizim niyetlerimizi yerine ketirmek içün bu niyetler tarafında hepisi oluşı kerek. Eger biz kendimizin isteklerimizi ya da kendilerimizin aqlarımızı bu sanktsiyalarnı alıp baracaq ya da daa başqa şekilde Rusiyeye basqın yapacaq taraflarını biz kendi niyetlerimizniñ tarafdarı yapmağa olmasaq, o vaqıt olarnıñ da çoq kendileriniñ sebepleri bar. Misal içün, şimdi Berlinde olduğumuz vaqıt, işte bir körüşüvimiz bu Merkelniñ yardımcılarınen edi, aqşam ise orada Avropa institutı var, Orada bir 300 dene böyle bir işte ekspertler, jurnalistler, siyasetçileri biz orada böyle bir diskussiya keçirdik. Dört kişi, üç buradan Kiyevden, menim genç böyle arqadaşlarım, diger teşkilâtlarnıñ rehberleri, Darya Sviridova var edi orada, ondan soñra Donetsk tarafından bir genç arqadaşımız bar edi ve Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı tarafından bir büyükelçi bar edi. Ve biz şimdi bu almanlara añlatayıq, işte siz söylediñiz neni de, işte Putinni qısqa zamanda toqtatması kerek. Çünki Putin tarafından olğan bütün bu qorqunçlar şimdi quru Ukrainaya, qırımtatarlarğa, Qırımğa qarşı degil de, olarğa qarşı ve yeterli şimdi yapqanını. Amma siziñ ülkeleriñizde de endi çoq büyük riskolar bar. Ve Putinni şimdi toqtatmasaq o yerde, siz yarın ebir kün burada Bu bizim milletimiz yaşağan usullerge siz de azır oluñız. İşte öyle añlatmaya tırışayıq. Amma biznes var, diplomasi var, amma eñ önemlisi Rusiyeniñ nukleer raketaları bar, atom bombası bar. Ve dünya böyle açıq savaş olğanını iç istemez. Şimdi bilesiñiz ne olacaq? Men de ister edim ki, şimdi Rusiyeni bu halqara uquqlara qarşı olğanı sebebinden ve o qadar böyle bir pis formada diger ülkelere böyle atak yaptığı sebebinden şimdi Rusiyeni yerine ketirecekler. Biz isteyik bile qısqa zamanda olsun, çoq tez olsun, Batı ülkeleri bunı tikaran sürecekler ve çoq sebepleri bar. İşte bu Qısqa zamanda ve sürmek zamanında bunıñ ortasında bile bir keldiğine yardımcı olmağa kerek ve oña çalışayıq. Burada men bir söylemiş edim siziñ yayınlarıñızda, bize Putin belki de yardımcı ola bilir edi, amma o da tikaran kendi aqılını topladı, çünki Rusiyeniñ durumı o qadar pek çoq zor ki şimdi, Bu para taraftan, diger taraftan. Evet. Şimdi Putin kendisi de tikaran saqına şimdi. Amma hatırlaysıñız, 2014 senesi, 2015, 2014 senesi bu uçaq meselesi, Malayziya uçağı, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Amma söylediğim kibi, qara bulutlar degil de, sim-siya bulutlar şimdi Putinniñ başına toplana. İnşallah, biz de ümüt etemiz ki, endi Vatan yaqınlarda asılında azat olur ve bilemiz ki, asılında Meclisniñ üstüne mına esas Ukrainada bir çoq işler tüşe ve sizler de bir çoq işlerniñ çezilüvi içün mında çalışasıñız, tırışasıñız, lâkin mına vatandaşlar kene de yazalar, bilemiz ki, mına Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ toplaşuvında böyle Aytılğan edi ki, mına endi yerler de belli oldı ve bir qaç cami Novoalekseyevka qasabasında qurulacaq eken. Asılında bu yöñelişte nasıl işler alıp barıla şimdi? İnşallah, yaqın zamanda birinci caminiñ temelini atarıq deyim, öyle düşünem, çünki geçen aftada biz buraya Kiyevge kelen, orada akimiyette çalışqan ve Qırımtatar Milliy Meclis azası. Gülnara Bekirova orada var, Novoaliseyevkadaki Gülnara Bekirova, digerlerine qarıştırmasınlar. Ve oradaki diger arqadaşlarımızğa köre, yaqın zamanlarda Türkiyedeki derneklerin temsilcileri oraya keldiler. Bazı endi kerekli adımlarnı yaptılar, qoralaylar o yerlerni, topraqlar resmiyleşti. İşte endi temel atmağa kerek. Menim istegim, ve men bunı Türkiyedeki arqadaşlarımıza bildirdim, bu orazanıñ soñunacek bir temel atsaq, orada çoq sağlam olur edi bu işlerimiz deyip, onı, inşallah, olacaq. İnşallah. Bir telefon bağımız bar eken. Rejissörımız ayta ki, üzüldi. Biz ise endi programmamıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, Şimdi Refat ağa. baqıñız, bu yekünlemeginde bunı söylemege isteyim ki, Demrege söyleycek edim de, Amina degen bir qardaşımız telefon açtı da ve bizlere çoq teşekkürler bildirdi. Çoq sağ olsun, amma men bütün bu teşekkürleri milletke qaytarayım da. Buyurıñız, soñ Çünki, olaraq çünki ayta bilesiz. baqıñız, oradaki milletimiz o qadar böyle kendisini saqlamasa edi, oradaki insanlarımız yüzden 99-ı böyle namuslı olmasalar ediler, oradaki milletimiz yüzden 99-ı böyle birlikte olup da anavu işkencilerden böyle işte böyle uzaqlaştıqları eger olar olmasa edi, bizge çoq ağır olacaq edi ve bazı şeylerimizni becermeycek edik. Rusiye er vaqıt böyle, bilesiñiz, çare aray da, bir sebep aray da, oradaki qırımtatarlar Rusiyeni destek ettiği kibi dünyaya köstermeye çalışa. Men varğan yerlerimde izimlerini köreyim. Amma İlyasov, Smirnov Zaur, Balbek Ruslan, Teyfuk Gafarov, olardan başqa birisini tapmay. Ve arqadaşlarımız orada daa böyle çoq birlikte olsunlar da, ve bir kere daa rica etem, bütün ağırlıqtaki olğan qorantalarınıñ, qorantalarımıza hepimiz sıra-sıra barayıq, oları böyle bıraqmayıq, balalarını beraberlikte baqayıq ve bu destek çoq kerek, bu yardımcıdır. Oradaki milletimiz böyle kendisini tutsa, bu Qırımnı işğalcilerden boşatması zaman daa çoq azlaşacaq, daa çoq qısqalacaq. Çoq sağ oluñız. Ve yekünlemek mecburiyetindem, amma ğaliba müim bir sual keldi, daa bir telefon bağımıznı qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, buyurıñız, aytıñız. Alo. Alo. Selâm aleyküm, sualiñizni aytıñız, lütfen. Я если буду по-русски, вы поймете меня? По-русски пойму. Отлично, Иван Абрамович. Я вот русский из Севастополя. Я желаю вам всего самого доброго. Это самые хорошие люди, татары. Мы здесь масса русских и украинцев за вас. Вы не переживайте. Здесь не все негодяи и мерзавцы, понимаете? Не, то есть, ну, славяне очень хорошо к вам относятся, к татарам. И сочувствуем боли татарской. Желаем всего самого хорошего. За вами слежу давно, еще со времен Украины. Вы достойный и очень порядочный человек. Всего хорошего вам от жителей Севастополя. Спасибо Рифат большое. Абдурахманович. Спасибо большое. Всего доброго. Aqyardan telefon Большое, и вам большое спасибо. Мы на прошлой передаче, прошлую субботу с Гульцум Ханом, я, по-моему, тогда в вашей передаче говорил, что у меня как раз в тот день была случайная совершенно встреча с одной Да, говорили. севастопольской семьей. Маленькая девочка была. Вы знаете, я, ну, любому человеку, может быть, приятно слышать о себе хорошие слова, но я, в общем-то, уже вышел из того возраста, чтобы каким-то образом, ну, знаете, как-то быстро на них реагировать, но насколько искренняя была эта семья, и там были слезы, они опешили от того, что мы встретились так неожиданно, и они мне много рассказали про Севастополь. И вот сегодня второй звонок. Ну да, и эти люди тоже были не крымские татары, да? Я даже не спрашивал, кто они по национальности, мы говорили на русском языке. Сейчас еще один звонок. Это все говорит о том, что в Крыму людей достойных, в Крыму людей, которые не будут жить с режимом Путина и не будут жить при России, их намного больше, чем хотели бы, чтобы, ну, в Кремле, скажем, чтобы они были. Это первое. Второе. Я уверен о том, что мы настолько успешно будем вот решать многие проблемы нашего совместного там Крыму проживания после деоккупации Крыма, если мы вот в одинаковой мере будем любить Крым и думать о его будущем. Так, как сейчас э, вот демонстрируют крымские татары. Не потому, что они лучше там других. Нет, я так не хочу говорить. Просто крымские татары еще раз просто э, смогли продемонстрировать всему миру то, что они всегда носили э, в депортации, что без своей земли народ не может просто сохраниться. И, и, и все то, что связано с этой землей, это должно быть связано с теми людьми, которые кроме этой земли, они не видят своего будущего. И вот все наши соседи, русские, украинцы, люди других национальностей, которые будут исходить точно так же, что они будут видеть себя в Крыму, в счастливом Крыму, где всем хорошо, вот тогда на Крым никто не будет э, нападать, никто не будет приходить с оружием. Я думаю, что мы скоро будем жить в таком Крыму. İnşallah, çoq sağ oluñız. Biz ise programmamıznı yekünleymiz, sayğılı dostlar, ve soñ olaraq men de bir qaç söz sizge aytmaq isteyim. Aslında, ne, ne içündir bu künleri menim siziñ de olğanı kibi içimde boranlar qopa, seller taşa, dağlar çevirile. Şundan emin oluñız, bu fani dünyada özümizden ğayrı iç kimsege işanç yoqtır. İmdatnı çetten degil de özümizden beklemek zarur. Aqlın yolları çünki kifayetsizdir bunı çezmege. Aqiqatnı tek qalbimiz bile. O qalptir ki, dostlar, şimdi qalğan bu vaziyetimizde tolıp taşmaqta. Künler keçe, aylar keçe, yıllar keçe. Bellemeñiz ki, bu vaziyet ebediydir. Yoq. Yarın o bir kün bayraqlar deñişecek, aynı o kün bir çoq sualler peyda olğanında bizim de cevabımız azır olması zarurdır. O cevaptır ki, areket ve küreşimizni yansıtacaq. Şübesiz, tamırlarımız eñ derinlerde, bugün ne taht, ne tac, ne de saltanat kerek. Zaten bularnıñ emiyeti nedir ki? Vaqıt kelgeninde ellerimiz boş kelgen bu fani dünyadan ellerimiz boş çıqacaqmız. Artta qalğan ise sadece bir avuç tarih. Bizim sadıq, şerefli, ar-namuslı, ğururlı, cesur, Vatan oğrunda cenkâver, kerek olğanda aqıllı, kerek olğanda qattı olğan halqımıznı yansıtacaq tarih. O tarihtır ki, dostlar, bizni, balalarımıznı, torunlarımıznı ve daa nice kelecek nesillerimizni bütün cihan ürmet eteceginiñ isbatıdır. Ve eñ müimi, er kes özüni şahsen ürmet etecektir. Bellemeñiz bu küreşte yeñile bilemiz. Olarnıñ biñlerce ordusını biñ qırımtatarı feth eter. Nasılmı? Bizim damarlarımızda olarda iç bir vaqıt aqmaycaq qan, bizim başımızda olarda iç bir vaqıt olmaycaq ikmet ve feraset, göñlümizde ise olarda iç bir zaman olmağan ruh bar. Aq ve adalet bizim tarafımızda. Kelecek afta körüşkence.